السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. الحمد لله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. والصلاة والسلام على أشرف المخلوقات، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه السابقين إلى الخيرات. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. أما بعد، kaum muslimin dan muslimat, jamaah salat subuh yang sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai hamba Allah yang beriman dan bertakwa kepada-Nya, kita bersama-sama meyakini, sitongeng-tongenna tu pene' laowi essoe, pene' makurangi dalle'ta. Pene' laowi essoe, sitongeng-tongenna pene' makurangi umuru'ta. Pene' laowi essoe, pene' makurangi sumange'ta. Iyaro sumange'ta parellu itamba-tambaiwi, nasaba iyanaro mattamba ri sesena ritu mancaji motivasi ibadata. Pada hakikatnya, Bapak Ibu sekalian, kehidupan kita di dunia ini setiap hari pasti ada kekurangan dan berkurang. Termasuk ni dalle'ta, anre-anreta, inungetta, jongkana ajeta, iya maneng atuo-tuongetta iyahe, iya pura napattentu Puang Allah Ta'ala sitongeng-tongenna, itu berkurang setiap hari. Umurutta iya napattentue Puang Allah Ta'ala itu setiap hari pasti berkurang. Narekko ipahangi lao-laona kehidupatta, Bapak Ibu sekalian, pasti kita ini akan berusaha, yang perlu kita tambah adalah ibadah kita. Tauta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mega tau masara ri tujunna waramparanna makurang. Mitau kasiasi, mitau mancaji to peddi, tapi de nasaraiwi esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala ri tujunna akhera'na. Iyanahe mabiasa naparingerrangiki to panritata setiap Jumat ataupun pengajian seperti ini mengingatkan kepada kita, tingkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Parellu itamba-tambaiwi tauta, takwata lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iyanaro modala'ta ro ipake makkasiwiang. Na engka pada ipake matu lele ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu to mateppe'e, Pak, Bu. To makanja'e teppe'na ilalenna atinna mattugengkeng. Iyako lalo eko kiburu'e, apalagi di macaweki kiburu'e. Engka kiburu'e rijabbaki, engka kiburu lo tassalo. Samanna seddi narekko tau mateppe lalo ko riolona kiburu'e, pasti narenungi alena. Makkeda, "We, engka maneng ro to riolota he. Engka tau sogi, engka pajaba, engka maneng rupanna to kure laleng ro. Mate manemmu tauwe. Degaga nabawa mate selainna amala'mi simata-mata." Iyaro idi makkukkue sehat tubutta, malampe mopa umurutta nawerekki Puang Allah Ta'ala, engka mopa kesempatan tapakkeguna madeceng ni gagaewe. Itu waramparatta de najamiki tama suruga. Jabatatta de najamiki tama suruga. Simata teppe'tami anrangi tau tolo ri Puang Allah Ta'ala, iyanaro matu ripake mammodala lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Makanya setiap selesai sholat itu perlu kita minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tania makkeda de'to naparellu ladde illau waramparangnge. Asagenang dalle'e wedding mato. Cuma parellu mi sappa lalenna sarekkuammengngi mateki ri pammasena Puang Allah Ta'ala dalam keadaan beriman dan Islam. Engka teppe mattugengkeng ri lalenna atitta lele ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa de tu gaga tau mate de nasesse kale, de gaga. Kupakkolingi de gaga tau mate de nasesse kale, massesse kale maneng tau. Ulamata lagi manessa panrita, Napala Akorangnge, nisseng kega madeceng, kega maja, napigau parentana Puang Allah Ta'ala, sunnana Nabitta, napassuku-suku maneng, tapi nasessa mopi alena ri tujunna amatengenna. Magai? Karena kita ini di dunia, amal kita tidak akan cukup kembali ke hadirat Allah. De nengka nagenna, hadirin sekalian. Orang beriman itu tidak pernah puas dalam ibadahnya. De nawedding tu riaseng aleta makkeda, "Mega nia amalakku, makkoli-koli na menre Mekka, haji, umrah, purani wala. Sekkekku, passidekkaku, ibadahku, purani passuku-suku." Tidak ada. Semuanya itu akan kita lihat di hari kemudian. Siapakah di antara kita ini yang diterima amal ibadahnya? Sementara di dunia ini, de'pa gaga jaminan. Masih merasa takut, khawatir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naterima moga jero Puang Allah Ta'ala. Tetapi harus kita yakini, insya Allah naterima Puang. Tapi ada rasa khawatir, maga moro tobakku kasi. Naterima moga Puang Allah Ta'ala. Sementara kehidupan kita di dunia ini sementara saja. Aga yappunne iya essoewe he, yappunne ko lebo'na tanaewe itu taro-taronami Puang Allah Ta'ala. Anu isalai manammo, de gaga manfaatna matu sri murina Puang Allah Ta'ala, kecuali pada saat kita hidup, kita manfaatkan untuk agama dan ibadah. Irisseng aleta makkeda to masagenaki, engka hak kewajibatta, massekke, massidekka. Kita pergunakan harta kita dengan itu. Iyaro idi pejabat'e, baru-baru ki lanti mancaji bupati dan wakil bupati misalna, anggota dewan misalna, camat, lurah dan sebagainya, apapun itu jabatan kita. Iya ko meloki makkiappalang sininna jabatatta, adelekki, malempuki, terutama maniniki. Jangan nepotisme. Jangan memperkaya diri. Keluargana mi bawang nasogiri. Itu tidak adil itu. Jancinna wettunna melo mancaji bupati, wakil bupati, anggota dewan sebagainya, we cenni pegah timunna. Isenna menre, natuturanni tanga. De'to gaga ko he ko miro Balanda he. Hadirin sekalian. Iyanatu saba'na okko lino parelluki tu tungka-tungka purata massempajang tuda-tudaki cinampe. Taranna-ranna ya aleta. Maga moro kasi ya matu asri murina Puang Allah Ta'ala, salama mokka ga. Siba mokka ga to panritae, siba mokka ga to marappena Puang Allah Ta'ala, siba mokka ga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yekko lokko lino sitongenna, yekko manuru rumusna teppa tasawufe, iyatu dalletta tu pura naturu ri Puang Allah Ta'ala. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha." Semua makhluk ciptaan Allah itu sudah diatur sedemikian rupa rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu wettutta di sellengnge, yekko mangaribiwi paccappu wettu tu senna, akhir waktu. Yekko subuh pada-pada, ya, itu awal waktu saja. Taddeking ya sewe, macam di murusik sih. Suara bah, itu terhitung hari yang baru. Makanya setiap selesai sholat itu kita minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu dalletta insya Allah pura najami Puang Allah Ta'ala. To de lagi nakkareso engka dallena, apalagi to makkareso memang. Idi pappasae, idi pabbalue, pattoko dan sebagainya. Pura naturni Puang Allah Ta'ala dalletta. Orang berikhtiar itu to makkaresoe, insya Allah tatamba dallena. Nasaba nakkaresoiwi. To de la gaga lagi jama-jamanna, engka dallena. Pura naturo Puang Allah Ta'ala. Tapi mancaji masalah makkukue, magamo kehidupatta, esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana parellu yakkaresoi. Makkeda gurutta Puang Makka, Mursyid Khalwatiyah Syekh Yusuf Al-Makassari. Yak makkareso memang pa tauwe najaji. Yakkaresoi linota, nangka bolata, masenna-sennaki, tapi lebbi paha parellunnaki makkareso ri tujunna esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Manrasa-rasapi dan perlu banyak-banyak bersabar. Sabbaraki turusi parentana Puang Allah Ta'ala. Terutama ri tujunna ritu sempajang parellue, sabbaraki. Sabbaraki salai balu-balutta. Sabbaraki salai jama-jamatta tolo mangolo ku Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabbaraki melo mopi matinro to moto massempajang subuh. Sabbarapi najaji. Nasaba itu okko lino bagaimanapun kebaikan yang kita lakukan pasti akan kita dapatkan. Begitu juga keburukan kita. Agi-agi ijama ko lino, musti iduppa matu ko seri murina Puang Allah Ta'ala. Imma gi deceng, imma gi jahat. Tidak ada sedikit pun amalan yang kita lakukan, perbuatan baik dan buruk, pasti dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di hari kemudian. Makanya ada istilah para ilmuwan kita mengatakan bahwa kehidupan kita di dunia ini tergantung Bagaimana kita hidup untuk kebahagiaan kita di akhirat. Yako maccaki tuo ko lebo'na tanae we, insya Allah hiduppa matu ko siri munrina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab makkeda Nabitta, "Ad-dunya jihadun wal mautu rauhah." Iye lino onrotta manrasa-rasa. Onrotta manrasa-rasa. Wal mautu rauhah, matepi tu matu nappa iduppa maneng ero takkota ro. Iduppa maneng ero karesota ro. Esso wenni. Ipereng moto massempajang penni, massempajang tahajud, massempajang witri. Jadi upasaki ro moto e massempajang penni, usahakan lalo assempajang witri lalo. Napassukku-sukkureng itu Puang Allah Ta'ala sempajang sunnata. Makanya para sahabat itu tidak pernah meninggalkan sholat witir. Napassukkureng itu Puang Allah Ta'ala. Apapun ibadah yang kita lakukan, insya Allah napaggennekeki Puang Allah Ta'ala. Taniana urusan tiro makkeda natarima moga-moga Puang Allah Ta'ala. Engka amma kekuranganna. Yako makanjamui niatta to manini, dipakanjaki roko-rokonna ibadata, insya Allah napassukkurengi Puang Allah Ta'ala. Nasaba itu Puang Allah Ta'ala Al-Afu, Maha Pemaaf. Selama makkareso mopi ati. Rimakkuannaritu mapparingerraki ri lalenna iye subuhe. Makkeda iyetu sitongeng-tongenna atau tongeng linota iyahe adalah waktu yang begitu sebenarnya singkat sekali. Cinampa ladde'mi, parasaattami, pinaddittami makkeda mettettena iya tuo. Aruwani pulona taung, asarana pulona taung, cinampa ladde'mi iyetu. Nappai siaga per detik, tania detik, per detik. Pa makkeda tu Puang Allah Ta'ala, marepa nabaca imatta ko narekko subuh Juma'i, "Yauma kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'ud." Namo 1000 ko taung naseng Puang Allah Ta'ala tuo lebo'na tanaewe. Narekko de tapakkuna madecengi umuru'ta, itu sitongeng-tongenna rekenna ahera sessomi 1000 taung. Apalagi 80-na, 100-na taung, cinampa ladde'mi. Sementara decetta ipineddingi makkeda makurang mopi je iyae. Wettukku malolo mega dosa pigau, na iye makkukkuhe uganrusuni makkasiwiangngi, iyako makanja mui niatta, tobaki nakarena Puang Allah Ta'ala, leleki ri pammasena Puang Allah Ta'ala, Allah akan menyempurnakan semua amal kebaikan kita. Tapi narekko engka tau macapa, narekko engka tau macapa, iyanahe mancaji masalah makkukkuhe. Turi naseng alena malampe mopi umuru'na. Turi naseng mopi alena sehat. Isenna matu malasa, de nulle marigagai, nappai melo massempajang pada die. Nappai melo makkuraga nasempurnakan ibadana, de'na gaga, nacabuni Puang Allah Ta'ala pappinyamenna. Malasa mano tu lettu mate. Tapi iyaro ri seseta idi to mateppe'e, to bertakwa, ipineddingi memang aleta. Tabbulu magala mopa, uganrusu memang ni. Usempurnakan memang ni, apa narekko pole matu aco-acuangekku, malampe umurukku macuaka, de'na mulle pallempu ladde alekke'ku. Nulle kapang ko massempajangka tudang mana. Itu orang beriman itu pasti menyiapkan dirinya. Pasti mappikir untuk akhiratnya. Beda dengan orang yang ghaflah, yang lalai daripada menjalankan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Turi naseng mopi alena sehat. Turi naseng mopi alena tuo mannennungeng lebo'na tanae. Hadirin sekalian. Menurut anre gurutta, Imamul Ghazali rahimahullah ta'ala dalam kitab Ihya Ulumuddin, Mukhtasar Mau'izatul Mu'minin, itu naseng dosae dua passabarenna. Dosa itu disebabkan dua hal. Pertama, dosa karena dorongan hawa nafsu. Ini masih mendapatkan ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka mopa addampengenna Puang Allah Ta'ala narekko ipapole seddi dosa karena dorongan hawa nafsu. Iyatosi dosa makaduae iyanaritu dosa karena kesombongan, atompoangeng. Al-mutakabbirin, mereka sombong dengan dosanya. Siapa yang pertama ini? Niga to pertama-tama pigau'i tellae dosa karena dorongan hawa nafsu? Iyanaritu Nabi Adam alaihissalatu wassalam. Pangulutta Nabi Adam, sebagaimana kita ketahui sebagai orang Islam, bahwa Nabi Adam itu ketika berada di dalam surga, sininna pappinyamenna suruga, isuro ko Puang Allah Ta'ala anyameng-nyamengiwi. Nikmati manenni fasilitas ilalenna suruga. "Wala taqraba hadhihi syajarah." Tapi siddi bawang padakko, aja mugessa-gessai, aja mureppesiwi, apalagi mugessai, apalagi mualai buana. Iyanaritu siddi to aju, siddi bua itella bua khuldi, aja lalo mugessa-gessai. Panasarangi Sitti Hawa, bainena Nabi Adam, napauangi lakkena makkeda, "Kuweddingi de. Iganna ji nyameng-nyamenna suruga pura manenni icoba. Imaga ko weddingngi icoba-coba namo cedde'mi yanre. Yang penting pura mi icoba, makkeda aga ero ndi. Iyatu naseng to ajue, makkedai Nabi Adam, "Hei, aja lalo mugessero, macai Puang Allah Ta'ala. Matunaki tu ndi. Masolaki tu. Napassuki tu Puang Allah Ta'ala ko suruga narekko icoba-coba ero anu nalarangngi Puang Allah Ta'ala." Makkeda benena, "De namarigaga, coba-coba mui jolo." De pengaruhna makkunrai. De tu gaga kohe. Pada saat itu, hadirin sekalian, tergodalah, terdorong hawa nafsunya Nabi Adam dan Siti Hawa, maka dilanggarlah aturan itu di dalam surga. Fa akalahuma, keduanya itu memakan itu buah khuld. Apa yang terjadi, hadirin sekalian? Fa akhrajahuma mimma kana fi. Lepessuni pole ko suruga, subhanallah. Pada saat itulah menjadi renungan bagi kita sekalian, ya ko Puang Allah Ta'ala namaccaki, aja lalo na, aja lalo mucoba-coba. Kalau dosa yang kita lakukan ini karena dorongan hawa nafsu, itu masih mendapatkan ampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tapamalalang, ipassarang pangulutta Nabi Adam sibawa Sitti Hawa, lolang lebo'na tanaewe, ipasiruntu meni ko Jabal Rahmah. Ibu, oh Ibu, matinroni kapang Sitti Rahmah monri? Puraki massiara ko Jabal Rahmah, ero pole Mekkah. Di situlah tempat pertemuannya Nabi Adam dan Siti Hawa. Pada saat itu, Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan, ya, memberikan isyarat kepada keduanya, "Fatalaqqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi innahu huwat tawwabur rahim." Ipasiruntuni iye duae. Nappa dipagguru siddi bicara baca, bi kalimatin fataba alaih. Doa yang diajarkan langsung oleh Allah kepada Nabi Adam dan Siti Hawa supaya dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga paddoang ipaggurang ko Puang Allah Ta'ala? Iyanahe parellu ibaca tungke-tungke puraki massempajang. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Inilah doa yang Allah ajarkan kepada Nabi Adam dan Siti Hawa, maka diampunilah segala kesalahannya selama mereka hidup di dalam surga. Iyanahe makanja narekko puraki massempajang tabaca iyaro. Apa de tu gaga siddi rupa tau de gaga dosana. Engka mi to talliwe. Engka to maringeng-ringeng, engka to tau biasa-biasa mi, tapi parellu ibaca-baca. Baca itu doa, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Yang kedua, iyaro dosa napigau'e nasaba kesombongan, yaitu Iblis laknatullahi alaihi. Iyaro bellisi'e riolo asenna Azazil. Itu malaikat yang mulia. Dua penciptaan, assalang penciptaanna malaika'e. Pertama ada diciptakan dari nur, cahaya. Yang kedua ada malaikat yang diciptakan dari api, itulah Azazil. Kalau malaikat yang diciptakan dari nur itu, malaikat Jibril dan seterusnya, itu tercipta dari cahaya. Tapi penciptaan makhluk yang paling mulia, yang paling tinggi derajatnya adalah dari api. Itu Azazil. Itu bellisi itu, tori naseng alena mariase, nasaba iye memang tu api, tania napatu. Weddingngi makkabua agaga, wedding to makkasolang. Itu ulawetta tapakewe mancaji ciccing, itunu pajolo. Namakanja jajinna. Dena wedding makkeda ibolomi bawae, de, itunu pa. Agi-agi natunu api narekko meloki makkabua sesuatu, pasti makanja tu jajinna. Makko memang prosesna. Maka api ini adalah zat yang paling tinggi derajatnya. Penciptanya itu luar biasa. Tapi uppanna-uppanna, meloki makkasolang api ipake. Itu api makkasolang tu. Ya, makanya api ini, Pak, tania napato, zat yang diciptakan oleh Allah itu bisa memperbaiki sesuatu dan bisa merusak sesuatu. Makanya iblis ini mengatakan bahwa iya kaminang mariaseka, ana khairu minhu, isuroi iblis sininna malaika'e ri langi'e untuk hormati, hargaiwi Nabi Adam wettunna jaji sukku jajinganna. Tetapi karena iblis ini tidak mau menghormati, naseng alena, "Ana khairum minhu," masero malebbika na iya alena. "Khalaqtahu min tin, khalaqtani min nar." Iyaro naseng alena pole komi tanae. Na iyaro tanae onroang najisi, onroang macarepa, kaminang matuna. Na iyaro iya pole ko apie. Iyana penciptaan yang paling sempurna, yang paling tinggi derajat saya dibandingkan dengan malaikat-malaikat yang lain. Jadi naseng alena kaminang mariase. Apa yang terjadi, hadirin sekalian? Maka iblis ini dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala hatta yaum yub'atsun, sampai datangnya nanti hari kiamat. Tetapi iyaro bellisi e nisseng alena makkeda natunaika Puang Allah Ta'ala. Noi darajakku. Nalaknaka Puang Allah Ta'ala, tapi engka naseng parelluakku. Izinkan saya untuk menggoda anak cucu Adam. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Silahkan kau goda, tapi engka tu dua onrang siladde ko godai. Ketika dia bersujud dan mengangkat kedua tangannya berdoa kepada saya." Makanya kekuatan kita ini sebagai manusia, anak cucu Adam, yako baja sangadinna poleni pengaruhna bellisi e, pamegai sujudta. Supaya makura-kurangi napessutta. Perbanyaklah bersujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, perbanyaklah doa. Makanya agama Islam ini yang disunnahkan Nabi, banyak doa-doa di dalam agama. Cedde-cedde massuki pole bolata, to massikkiri, to maddoang. Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata illa billah. Itu zikir dan doa. Supaya apa? De nagangguki bellisi. De napakolonto-lontoki bellisi e. Karena senjata kita manusia ini ada dua, bersujud kepada Allah dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedua tempat ini tidak akan kita terpengaruh dari godaan iblis laknatullah alaih. Narimakkuannaritu tomatoa ki hadiri, engka aga-aga parellu sitongenna tahindari makkukue. Apa itu? Hindarilah mati dalam keadaan su'ul khatimah. Mateki deto bawa teppe, deto bawa agama, deto bawa keikhlasan, deto bawa amala, lele ri pammasena Puang. Maka ada empat. Menurut Imam Ghazali itu ada empat yang ditakdirkan oleh Allah mati dalam keadaan su'ul khatimah, nacappuri ja. Yako engka tau mola iyahe eppaewe, yakin mereka itu ditakdirkan oleh Allah mati dalam keadaan jelek. Nacappuri ja, ahindari ya. Ibta'iduhu wajtanibuhu, belaiwi naseng to panritata. Hindari itu supaya kita tidak termasuk hamba Allah, makhluk manusia yang mati dalam keadaan su'ul khatimah. Apa yang pertama, hadirin sekalian? Tarkus shalah. Orang yang ditakdirkan oleh Allah mati dalam keadaan jelek, nacappuri ja, to napoji tettangi sempajang parellunna. Manyameng sa tinro subutta, manyameng. Tapi aja lalo tacapai tette 2pi nappaki massempajang subuh. Makanja mo narekko moto mui massempajang, namatinro, engka mo cedde harapang, tapi yakko de nassempajang, aga melo icapai? Sementara sempajangnge iyahe adalah sesuatu dalam hukum agama kita fardu ain, wajib hukumnya dilaksanakan. Kalau tidak dilaksanakan, berdosa. Yako engka masigi de gaga pabbere jama'na, de gaga to massempajang siddi mo, madosaki siddi pabbanua. Yako engka mo to mabbere jama ilalenna, salama manaki mabbanua siddi kampong. Tapi upana-upana de gaga to massempajang siddiwi kampong, dan jelas bahwa di situ ada orang Islam yang beriman, maka siddi kampong madosa manaki pabbanua. Apalagi keluargata. Lebbireng mui tabarasa-barasa anakta, itujunna isuro massempajang daripada titai-taiwi. Idi napanrasai. Aja tamanenna makkeda, "We, matinro kasi appoku, maka ja appo macceppi." Suroni massempajang. Itu itella appo. Iko mabiccu mopi depa naballega. Iko appo makkeda, "Anggani anakta, iyaro suro massempajang, oto ko massempajang subuh he." Ananna aja tamanenna makkeda, "We, matekko kasi, matekko agai. Matekkoi pole menonton paggolo. Matekko pole makkampanye." Suro massempajang. Apalagi ambo anakta, iya aja lalo, tanana pota itu. Suro massempajang. Iyana sempajangnge, hadirin sekalian, modala'na ipake pateppe'ta. Mega tau, Pak, Bu, tanampai ka maraja. Mabbali bola masigi e, tapi de gaga cinnana lo masigi mabbere jama. Magai? Nasaba teppe memeppa napake. Namo maddekke ko coronna masigi e, pangi tau, "Allahu Akbar." Puang Allah Ta'ala maraja de najampangi. Matinro matoi. Najama mato jamanna. Napatterru matoi aktivitas linona. De gaga elona melo massempajang. Nasaba de mettoni gaga teppe'na ilalenna atinna. Sukkuruki, salama manaki idi he esso wenni loki mabbere jama massempajang lima wettu. Engka mopa teppe nataro Puang Allah Ta'ala ri lalenna arota. Iyanatu jaminanna Puang Allah Ta'ala patamaki suruga. Iyanatu waramparatta tu. Itulah hidayah yang Allah berikan kepada kita. Uppanna-uppanna nacabuni Puang Allah Ta'ala iyahe manrasaki. Iyapa taniasangi atannaki Puang Allah Ta'ala narekko ipapole sempajangnge. Identitas kita sebagai orang Islam, orang mukmin itu adalah salatnya. Makkedai Nabitta, "Farqul mu'min wal kafir as-shalah." Perbedaan antara mukmin dan orang kafir itu adalah salatnya. Yako sipulungi tauwe, Pak, okko pasae atau okkoki onrong-onrong maroae, mega tau. Okki jokka misalna lo liburan. Poleni wettu sempajangnge, tamani wettue, banni tauwe ku musallae. Takko engka mana salaiwi onronna lo massempajang. Itulah orang beriman. Tapi yako engka tau de nasalaiwi, teri maccuru moto kuro tasi dio-dio. Teri engka moto mana de na bati-bati. Parellu ni yukkuru aleta. Sampai mana keimanan kita, hadirin sekalian? Apakah kita ini orang Islam betul-betul menjalankan syariat kita atau tidak? Makanya, yako pole wettu sempajangnge, Pak, na engka cenning ati to melo mabbere jama, sukkuruki, salamaki, termasuk itu napitti Puang Allah Ta'ala. Tama ri bola malebbina, ri bona iya tadi. Makanya, tidak semua orang Islam itu sholat, tapi orang beriman pasti sholat. Ya. De'na iya manenna sellengnge massempajang, tapi ko to mateppe pasti massempajang. Nangkalinga madeceng iye. Yako meloki mita selleng, iti ko malleppai tauwe. Lettu ko tu saliweng. Tapi ko wettu sempajang parellu, wajib, lihatlah ketika dia berjamaah di masjid. Pada taparessani aleta. Sukkuruka, alhamdulillah, napitteka Puang Allah Ta'ala mabbere jama. Ujaga sempajang lima wettukku. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wala tamutunna illa wa antum." Aja lalo mumate ko de muselleng, iyaro itella selleng, massempajangpi. Aja lalo mumate ko de massempajang. Makkeda to panritata, dua mitu wettu itajang, mattajeng wettu sempajakki, sibawa itajangi amatengetta. Okko toni pallawangenna sempajangnge monro mate. Magi na mega tau mate ri wettu subue, pallawangenna sempajang tahajju'e sibawa sempajang subue, nasaba iyanaro wettu pammulanna essoe. Jara tu to mate assara, jara to mate mangaribi, megangngi matewe yolona sempajang subue. Dan itu awal waktu. Narekeng Puang Allah Ta'ala. Makanya iya he sempajangnge he, yako makkeda tentarae, polisie, jaga tentara ko he, tak ada apa. Harga NKRI harga mati. Ya, idi to sellengnge, to mateppe'e, sholat itu harga mati. Aja lalo dita sempajang. Jangan korbankan sholat kita hanya karena perkara dunia. Sholat ini, Pak, benengngi wedding irita. Pada itu bulawengnge milla-milla. Pada itu berliangnge. Nakkamaneng-manengngi mana tau. Tapi kenapa ada orang itu tidak mau sholat? Nasaba nanggai makkadero sempajangnge bukan kebutuhan. Coba ni garena. Yako masalah dui, masalah waramparang, jangga makkada kebutuhan dunia. Tapi ko sempajang, nangga makkada mappakali-ali. Repomi, nahalangki to mabbalu, nahalangki makkantoro, nahalangki makkalawa. Massempajang si tauwe. Loro si. Assara si, siloro tamu nasa massempajang loro. Assara si. Aji takkada assara si, akkadaki loro ni. Assara ni. Pada sa diko makkada engka si. Iko makkadaki loro ni, alhamdulillah. Engka appalata itu, marioki nasaba tamani wettu sempajangnge. Iko makkadaki, he, loro si. Silolota pura manu na he, moni siradiona masi. Aga manatu. Iyana he, pada sa diko nakkada iyatu sempajang tania kebutuhan. Nangga makkada repomi mappakali-ali. Padahal inilah sholat nanti yang menyelamatkan kita di alamul kubur kita. Nasalai manenni keluargata, de gaga bali bati-batiki. Taddampengka maraja, iyanatu sempajangnge matu sibawakki laleng kuburutta. Iyatona tu sempajangnge matu baliwi pakkutanana malaika'e. Man rabbuka, niga puammu? Matti sempajangnge, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila, dan seterusnya. Man nabiyuka? Niga nabimmu? At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, dan seterusnya. Ma kitabuka? Aga kitabmu? Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, dan seterusnya. Yako makanya sempajatta iye aja tamasara nyawa. Iyanatu matu sibawakki binro-binroki lalenna kuburutta. Tapi uppanna-uppanna masalai sempajangnge he, tasalaiwi sempajatta wettu tatuo, nasalai tokki matu lalenna kuburutta. Nasalai toni benita macantik e. Nasalai toni anakta magarettae maccai wengka jabatanna. Nasalaini waramparatta isalai oto kanjatta, asowani kabomboki. Nasalai manakki, nasalai toni sampajatta, nasaba wettunna tu nacapa sampajanna. Ale-aleki laleng kuburu'ta, degaga mewaiki. Salama to maneng mopi pada-pada iyahe makkukkue to magala mupa, pergunakanlah waktu kita dengan sebaik-baik. Terutama tajagaiwi sempajatta. Inilah sholat ini, Pak, tidak boleh main-main. Batena agamata nawarekki alomo-lomongeng, ko de tule massempajang tettongnge, tudakki. Ko de tule tudangnge, liung-liuki, lengeng-lengekki. Dipake paringerratta dan seterusnya. Batena agamata e. Ko loki mabela, misalna loki safar, perjalanan jauh. Ya ko de tule passukku sempajatta, wedding pasijama. Wedding kassara. Coba bayangkan agamata e. Nawarekki alomo-lomongeng. Tapi karena memang ada sebagian orang itu, orang Islam, de nangga sempajanna kebutuhan. Nangga mi repo. Degaga manfaatna naseng, rogi bawang massempajang. Engka metto to makko modelena. Iyana he, parelluki matike, jagaiwi keluargata. Aja lalo sempajang. Karena satu-satunya ibadah itu yang sangat-sangat penting kita lakukan, sehingga di akhirat itu ada namanya neraka sakar. Engka siddi neraka, tingkatan neraka itu namanya neraka sakar. Niga tokkoro? Ma salakakum fi sakar? Qala lakum lam nakun minal musallin. Iyaro neraka sakar naseng Puang Allah Taala onronna to de nassempajang. Neraka sakar itu, Pak, luar biasa. Bukan permainan ini tentang sholat ini. Karena memang sudah ditempatkan bagi orang yang meninggalkan sholatnya, satu tempat di dalam neraka itu namanya neraka sakar. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Mudah-mudahan si idi maneng ke hadere sibawa keluargata de tu tama koro. Tama manekki suruga. Amin. Sibawaki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin sekalian. Ini perlu sekali. Aja tanennangiwi wija-wijatta, appota ero macceppi'e, de nassempajang, aja. Lebbi ramui mapeddi atinna to suro massempajang daripada manennekki messi nyawata. Messi seddi nyawaku si poto massempajang subuh. Suro massempajang makkalawangi ro kasi makkareso, aja. Terutama idi punnaiwi anak guru, mappajamaki tasuroi massempajang. Iya pernah ko deno massempajang nasaba purani paringerrangi urusanna mani. Engka tutu appalangi longang. Nah, kemudian yang kedua, orang yang ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala mati dalam keadaan su'ul khatimah adalah yashrabul khamar. Napoji minung inung mappewajue, minum minuman keras. Kullu muskirin haramun dalam agama kita. Sesuatu yang memabukkan itu hukumnya adalah haram. Kenapa? Karena itu akan mengundang maksiat. Itu akan merusak iman kita. Sininna tu maksiat e, agi-agi modele'na, pasti engka minuman-minuman keras. Apapun zatnya itu. Apakah itu bir, whisky, ballo, dan sebagainya. Apapun itu. Dan termasuk obat-obatan, makanan, minuman, dan obat-obatan. Inilah narkotika. Mudah-mudahan ko kamputta he, mabela mana bahasa nanya. Napassalamaki Puang Allah Ta'ala, terutama ye tajagaiwi appota, ero macceppi. Tajagaiwi keluargata. Nasaba iyanatu pano-pano naengka to coba-cobai nala biasani, naengka kebutuhanni, naengka asappa-sapparanni. Maka orang seperti ini, naudzubillah, ditakdirkan oleh Allah mati dalam keadaan tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taddampengika maraja ye. Saya pernah mendengarkan langsung dari pihak keamanan itu, penegak hukum kita. Engka anak SD kasi bawa teteng aga-aga anu haram, nabawangngi tau mancaji kurir. La ilaha illallah. Generasitta ya. Alena matu selleki ko pada mate ni. Dan kita harapkan mereka itu yang akan mengisi masjid, mengurus masjid. Ibadahnya bagus, tetapi apa yang terjadi? Di masa mudanya dirusak oleh narkotika. Dirusak oleh minuman-minuman keras. Hilang akalnya. Tidak ada lagi kebutuhannya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sukkuruki narekko engka wija-wijatta mattuju ri tujunna ritu agamae. Yako engka appota pakkapala kurang tama pesantren, alhamdulillah, engka namatu passalama passelleta. Tapi uppana-uppana na engka na generasitta nasolangi nasaba pergaulan bebas. Inilah yang terjadi, hadirin sekalian. Sesuatu yang kita harapkan generasi emas kita, tetapi dirusak oleh karena pergaulan bebas. Makanya, Kita ini perlu menjaga diri dan keluarga kita. Ko weddingngi sioi. Iro appoto ro macceppi supaya de nasalai bolae. Wenniwi. Karena apalagi sekarang ini kita tahu bahwa Sidrap ini sudah terkontaminasi dengan hal-hal buruk. Termasuk ini appengaddiangnge, zina ini di mana-mana di sini. Sebagian tempat-tempat yang kita anggap sebagai penginapan itu ternyata ditempati sebagai prostitusi. Ya, engka ceritana Pu Imang ko Pangkajenne, ko KUA Pangkajenne. Biasa lokko kantor makkeda, "Wae, kuasa mele ka moto, mele pi moto alena." Iya alena napita maneng iyaro poppanna ro, endo kasina dosa-dosaiki nasa sulang jenne. Iya, nah, apa yang terjadi, hadirin sekalian. Makanya kita ini berusaha bagaimana Sidrap ini kembali menjadi lumbung Al-Quran. Nasaba biasa ko loki Juppandang pelatihan, makkeda tauwe, "Dari mana, Pak?" "Dari Sidrap." "Oh, Sidrap lagi di?" "Itu Sidrap." Maga memang Sidrap. Ayo takkeda Sidrap makku, makku, makku maja de. Sidrap itu banyak pengajiannya. Setiap minggu itu ada pengajian di mana-mana. Masjidnya itu ramai berjamaah dan banyak tahfizul Qurannya. Mega pakkapala Quran, iyana tu jana di rupa tau, iya ku anu maja, ipakkoling. Lucu nagere, baju putewe. Siddimi tu bang macarepa, iyami ro carepa nita tauwe. Nasaba makko metto tu tabiatta idi. Iya ku anu maja, siladdaki pakkoli jana tauwe. Tapi iya ku anu makanja, makkadaki, "Oh iya, makanja memang tu appona, nenena makko tu." Selesai. Dena pakkoli-kolingi, tapi ku anu maja, naputara, nabalendera suwenni. Ita negara media makkukkue. Iya ku engka tau, Pak, wettunna mancaji pajaba 10 taung, we, makanja lalengnge, sejahtera masyarakatna. Isenna matu engka siddi jana, iyaro teri naputara ro. Nasaba de tu gaga siddi rupa tau sukku, pasti engka kekuranganna. Apalagi masalah kebijakan dan sebagainya, ijabah dan sebagainya, kan de nirissa. Tapi ro idi tella rupa tau narekko jana tau, cenning pagaha. Pari tu kajue nalengi. Pokokna engka manenni, malunra sedding. Hadirin sekalian. Nah, yang ketiga yaitu yasyrabul khamar. Wa uququ walidain. Yang kedua tadi adalah minum minuman keras, yang ketiga ini adalah durhaka kepada orang tua. Itu Nabitta, pura nengka napau makkeda, "Itangngami lagi tappana indo'ta, ambo'ta, makkiappalang. Apalagi mappideceki." Dan Al-Quran sudah jelas memberikan derajat posisi yang paling tinggi, yang paling mulia untuk orang tua kita. "Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana." Massompaki lao ri Puang Allah Ta'ala, aja appasewaki, aja mappadua. Wa bil walidaini ihsana. Setelah kita memperbaiki ibadah kita, memperbaiki tauhid kita, yang ketiga, jagalah hubungan kita kepada orang tua. Iye, terutama iye makkukku mega laporan ko KUA biasa. Napasilengengngi antara matuanna sibawa tomatoanna. Lebbi ramui matuanna, na iya tomatoanna. Mage sogi matuanna. Matanre jabatanna matuanna, matanre abaterenna, kongke indo'na, ambo'na, nasuro tama dapurengnge, "Indo, indo, loki cuma bisa penne lala, de ulle mabissa pennewe." Engka matuanna we napatudang madeceng-decengi, aga melo tanre, aga melo tinung. Apa silengeng-lengeng? Iko loi misalna luar kota makkeda aga makanja, dokkoreng nyamuk makkeda ya aja nah, deje napoji makkutu. Roti Maros mi napoji. Padahal napoji boro kasi manre, anu makanja ero pissa nanre makkutu. Iyako matuakku nasa napoji manre anu makkue, napoji, napoji. Iko tomatoanna, la ilaha illallah. Ini yang namanya orang tua itu, Pak. Engka matotu tomatoa ye, de nisseng mejara anakna. Apa yang terjadi ketika dia besar, maka dilawanlah orang tuanya. Tergantung tu didikatta ko anakta. Iko mabiccu'na ipakanjaki didikna, disuruh hormatiki, ya, disuruh hormati orang lain, pasti makanja tu ampena. Tapi upano-upano itetemi tomatoa wija-wijatta, cappa-cappa na tu matu itetemi na ko malasa. Dan itu terjadi sekarang, hadirin. Yang terakhir adalah qati'ur rahim. Orang yang ditakdirkan oleh Allah meninggal dalam keadaan su'ul khatimah, napoji sisala-salae. Apalagi waktunna pilkada, sere nesso, paja ini menre'ni tauwe. Pada lisuni jama-jamatta. Lisuni mabbalu, lisuni makkantoro, lisuni makkalawang, pada lisuni. Selesaini pesta demokrasi. Menre'ni tauwe manyameng-nyamenni. Iyaro manyameng-nyamengngi makkukue pajaba'e mi, iyaro de'ga jabatatta, lisuki mabbalu. Tawaja pajatta, engka ipake penuhi jancitta, iyamiro bawang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.